Абоны 67 азы ӕххӕст кӕны зындгонд режиссер Гергиты Абысалы фырт Валерийы райгуырдыл. Уый райгуырд 1951 азы дыккӕгӕм майы Мӕскуыйы горӕты. Фидӕны стыр музыкант музыкалон ахуырад райста Дзӕуджыхъӕуы музыкалон ахуыргӕнӕндоны. Уый фӕстӕ та каст фӕци Ленинграды консерватори. 1976 азы ссис дирижерты ӕппӕтцӕдисон конкурсы лауреат. Уымӕй иу аз фӕстӕдӕр та фӕуӕлахиз Герберт фон Караяны ӕппӕтдунеон конкурсы. Консерваторийы ма куы ахуыр кодта, уӕд ӕй фӕхуыдтой Марияйы театрмӕ. Уыимӕ 1985 ӕмӕ 85 азты уыд Сомихы паддзахадон симфонион оркестры дирижер. 1988 азӕй та кусы Марияйы театры сӕйраг дирижер ӕмӕ аивадон къухдариуӕггӕнӕгӕй. 1989 азӕй куыста Роттердамы филармонийы ӕмӕ фӕстӕдӕр та Метрополитен оперӕйы театры ӕрбахонгӕ дирижерӕй. 2007 азӕй та у Лондоны симфонион оркестры дирижер. Гергиты Валерий у бирӕ музыкалон фестивальты организатор, уыдоны хсӕн Гергийы фырты фестивальтӕ, Урс ӕхсӕвты стъалытӕ, Сабырад Кавказӕн ӕмӕ ӕндӕртӕ. Ӕгас дунейыл хъуыстгонд у Марияйы театры концерт 2008 азы августы хӕсты сыгъд ӕмӕ пырх Цхинвалы. Концерты ном дӕр афтӕ хуынд «Сымахӕн, удгӕстӕ ӕмӕ фӕмардуӕвджытӕн, дӕуӕн Хуссар Ирыстон». Уый тыххӕй хорзӕхджын ӕрцыд журналист Артем Боровикы сӕрмагонд премийӕ. Дунейы музыкалон культурӕмӕ йӕ уӕзгӕ бавӕрды тыххӕй 2003 азы ЮНЕСКО Георгийы фыртӕн радта дунеон артисты кадджын ном ӕмӕ йын Уӕрӕсейы президенты барамындӕй та райста фӕллойы хъайтары кадджын ном. Бирӕ сты йӕ хорзӕхтӕ нӕ кадджын ӕмзӕххонӕн, фӕлӕ йын иууыл ахсджиагдӕр у йӕ раттӕг адӕмы хорзӕх ӕмӕ йын мах дӕр зӕрдиагӕй арфӕ кӕнӕм йӕ райгуырӕн боны. Бязырты Стелла, Гӕззаты Елена, Ӕрсойты Заремӕ информацион рауагъд абон.